Bayasong watini jorao eba horrogo jeng nok ni ongkor kain keno waisaya wisu always no yong larong no nugutei mokok kebo saime ya wati wamani logi borok ni ongkori phaibai tei wati thakkai no kemai bo thangbayu but jeng mokok to jotono saimano yongla emon kaisa jib je bo sak no tuyo bo tei ha sakao bo kaini thayo no bamchiwi tongwi manu jeng yongla rong no nukka hinike always no hai hini chongo borok jengno tamo khlai mannai but scientist rok tabuk emon kaisa yongla nai tukui karika bis ganang yongla tei aroni bisingo emon kaisa yongla bo tongo je bobini bis by 3 minute ni bisingo 10 to 15 borok munu suno jora bethari sinani phan tongo so tini ni video jeng amti hai frogs rong no nai lainai Den poison dart frog Bayasong yongla ni mo prajati onek bis ganang ungo mo prajati ni yongla rok 5 to 7 cm jora toru borok ni life cycle lo sana thangke yongla rok ni prai 6000 prajati hold wall to no tongo but aro ni bisingo kisa yongla rok se bis ganang tei khatarnak ungo a bis ganang yongla ni bisingo den poison dart frog bo kaisa borok no naituk jakmani kok no sana thangke South America ni bolongo puila nukjakka aboni sara bo Venezuela tei Brazil bo nukjakka angno rok no sawi riwano mo bis ganang yongla rok asukke bangkha je watini taimo khe mo yongla rok sorogo ongkhori phaibayo aboni bagui Venezuela ni Animal Rescue Department ni hoite aroni borok rok no announcement eba saklayu ribayo please je kebo phano nok ni phatarota ongkhorti hinai because mo yongla bini busak bisingo pumilio toxin tei epomilio toxin mungni bis bini busago chobui toniu sana thangke mo yongla rok mo bisno borok ni sikari jib bai banchina furu simise use khlayo but je furu no wati ni jora phaike afuru mo yongla rok borok munusu bai kisa threat eba khatra feel khlai ka hinke no mo yongla rok bisno borok munusu ni sakao sari ro horo समझ रहे हो ना ahaino to mo yongla rok direct to attack khlaiya but norok jotono saimano kisa borok rok yongla rok no romnani te yagoti sanani sok tongo but siniyawi mo yongla no romkha hinke borok kirijagui romnai borok ni yago ayongla ni bisno sari siu tei mo bisni bagui bisarjaknai borok ni busak asukkai sanai je abo imagination eba kolpona ni baire jodi jora tongsani hospital o tlangjagya hinke a borok thui bo thango so bayasong mo video ni part 2 naina muchungka hinke norok comment to part 2 si comment khlai di malifina norok beketal video jotono kaham tongbai di